Yeah, so we'll just jumble up everything. First pada, second, third, fourth, everything. I want you to sit straight, join your hands, and I want you to chant the way you would chant it for the competition. The pitch should be high, the voice should be loud, and it should not be too fast. So think this is a competition and how you would chant in a competition. Okay. Let us start from He knows Min. देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा तथा देहान्तरप्राप्तिः धीरस्तत्र न मुह्यति मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्ण Amapanudyat. ममापनुद्यात् यच्छोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणाम् अवाप्य भूमावसपत्नमृद्धं राज्यं सुराणामपि चाधिपत्यं सञ्जयोवाच एवमुक्त्वा हृषीकेशं गुडाकेशः परन्तप न योत्स्य इति गोविन्द Dhiram. सरि Dhiram. सोऽमृतत्वाय कल्पते नासतो विद्यते भावः नाभावो विद्यते सतः उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः अविनाशि तु तद्विद्धि येन सर्वं Devasthita. प्रमुखे धार्तराष्ट्राः कार्पण्यदोषोपहतः स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्मसम्मूढचेताः यच्छ्रेयस्यान्निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं शाधि Shreyasyan. यच्छ्रेयस्यान्निश्चितं ब्रूहि तन्मे Nishchitam Shayancha. Let it sound distinctly. यच्छ्रेयस्यान्निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं शाधि मां त्वां प्रपन्नं Na न हि bhavo. प्रपश्य विद्यते सतः उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः अविनाशि तु तद्विद्धि येन सर्वं Vijanitaha. नायं हन्ति न हन्यते न जायते म्रियते वा कदाचित् नायं भूत्वा भविता वा न भूयः Slow, slow, अजो slow. Nayam bhutva bhavita vana bhuyaha. Go slow. नायं भूत्वा भविता वा न भूयः अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणः न हन्यते हन्यमाने शरीरे वेदा Navani. विन नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णानि अन्यानि संयाति नवानि देहि नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि Marutaha. मारुतः अच्छेद्योऽयमदाह्योऽयम् अक्लेद्यो शोष्य एव च नित्यः सर्वगतस्थाणुः अचलोऽयं सनातनः अव्यक्तोऽयमचिन्त्योऽयम् अविकार Madhusudana. मधुसूदन इषुभिः प्रतियोत्स्यामि पूजार्हावरिसूदन गुरून् हत्वा हि महानुभाव Madhusudanaha. मधुसूदनः सञ्जयो Madhusudanaha. मधुसूदनः श्रीभगवानुवाच कुतस्त्वाकश्मलमिदं विषमे समुपस्थितम् अनार्यजुष्टमस्वर्ग्यम् अकीर्तिकरमर्जुन क्लैब्यं मास्मगमः पार्थ नैतत्त्वय्युपपद्यते क्षुद्रं हृदयदौर्बल्यं त्यक्त्वोत्तिष्ठ परन्तप Rishikeshaha. ऋषिकेशः प्रहसन्निव भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये विषीदन्तमिदं वचः श्रीभगवानुवाच अशोच्यानन्वशोचस्त्वं Janadhipaha. न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परं देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा तथा Gurunihaiva. गुरूनिहैव
भुञ्जीय भोगान् रुधिरप्रदिग्धान् न चैतद्विद्मः कतरन्नो गरीयः यद्वा जयेम यदि वा नो जयेयुः यां Hanuhu. स्थाणुः अचलोऽयं सनातनः अव्यक्तोऽयमचिन्त्योऽयम् अविकार्योऽयमुच्यते तस्मादेवं विदित्वैनं नानुशोचितुमर्हसि Hari Om. हरि ओम् श्रीगुरभ्यो नमः Well done, well prepared. No problem at all. Anyway, pronunciation tendencies to go fast because excitement is there of knowing it. So you want to finish it up, but don't chant so fast. Go slow. Okay. You are well prepared. Watch your video once more and go slow. Okay. All the best to you. I'm just can't wait for the result now. Okay. What time is your slot? 10:15 10:15. Okay. All the best, my dear. You'll come out shining type. Watch others' videos also so that you know that who is how and all because they are only going to participate with you. Correct? So just be loud, clear. Judges should not feel that, oh, you have said this or this. No, it should be loud. Keep eye contact with judges. If audiences are there, keep eye contact with audiences. Don't stare up at the ceiling to think. So maintain a smile on a face throughout. Whatever thinking is happening inside, don't show it on the face at all. So even if there is a pause, you don't lose the eye contact with the judges and don't lose the smile. Let the mind think whatever fast it has to think. Okay. Outside, stay cool. Outside, stay pleasant. Okay. Dress traditionally. Don't wear any frock or skirt. Let it be something long, like some ghagra or whatever it is, but long, nice, traditional. Wear a bindi. Don't go without any bindi. Some on the forehead, something should be there. Okay. All the best to you, my dear. Hari Om. My pleasure. Hari Om.